Welcome to the leading site news. Si, The Leading Site News nangkelangdun don akorte ingjir aphan ta kardom pipajirlo, nelimen Kolomsing Teron. Lasi arnivang ason thakthak nelitum The Leading Site News pen isi prekjak abirta rat aphan kapiji aphansi vanglo. Lasi non neli kedo ladak Koilamati Risak Hidi, Bura Tokbi arong alongsi do. Lapen ladak neli kopi pusi labangso arong nanghumri ma putangte non nelidung kedo alangli ke anut kaprek kalilo. Gospel alun, Arnam alunjir ketok lapen kelun ko-an anong athang kachethang abangphu iklo. Lasi alangli pen, alangli akai alamo lapen alun anatthu kengkam kachijordun lapen alangli hem rit kaboji aputhak lapen alangli choklem chodam aputhak kadokave abirta keripji aphansi vanglo. Lasi non alangli hemsi neli dolo. Lasi nanglitum la alangli pen kachingki chethan abirta an nanglangdun iktha. Non neli kachingki chethan ponji abangphu non nelidungsi dolo. Lasi alangli komat ma, lapen alangli koson abangphu ik ma, lapen alangli konatsi mahang kethek ma, api apo amen kopi koson ma, alangli amethang le non pachethan ponnang. Lasi alangli chethan ponpe aphrang nangliphan nelitum The Leading Site News channel abitung pen nangliphan kardom pipajir iklo. Kardom. Nelimen ke Matthew Rongpi, nelipo men ke Mohiram Rongpi, nelipei men ke Sika Terangpi pu helo. Ning do-ela, nanglun nangla, ning do-ela, nangraje muma. O Christian ahem aripi, pi apotsi non malom nangpekri, munthi pameme te ili. Pirbi klem mali, ne seng mondun-e, pirthe akhi aphansi, ne seng ingjare. Lasi nangli lun, penang alunjir bochelo, penang alunjir toklo, lapen penang an alunjir ke rat aphan nangli parju ponlonglo. Lasi labangso alun ketok thekji aphan nangli konane training hisap seke ke-en dam do ma, kali tangte kopine institute pen ason nangliphan non lun lun thekser po, ajoine pen aphan kopine recognize, mane certificate hisap nangliphan kehok alo ason kipi do ma, labangso aputhak nangli la klardak pen labangso birta kelangdun aphan than pon iktha. Neli seke pu la lunjir anatthu abang ke seke pu ke neli nahok ta en-un-e. Neli seke ke-en-un ke la mobile along mate la radio along, halaso radio lo la Bhupen Hazarika alun neli ning do. Halahai alongsi la Saregamapa mate lahai khala kivung mukha lahai si neli kecharlidundun. Lapu. Ning do-ela, nanglun nangla, ning do-ela, nang Arnam alun ke pirthe dak virdet sita Arnam along labangso alun ke doverji. Labangso alun pen joksi komane atum ke keso ta me-i. Lun pen joksi keso hei ta me-i. Song is the medicine of broken heart. Monit atum aning arlo kaheno ason hei ta isi kepame-i si adovai lo. Lason monit atum aning dukpik ahut sitame isi kepame-i. Lapen monit atum aning ingtangpik aphan aphan sitame aning pechuri-i un. Pu lapu-ansi lun along ajakong do. Si Arnam alun aphan nangli lapen ilitum bor-ibomlo pulo tangte amso si Arnam ahirjume itum Karbi Anglong arat aphan ta Arnam anong thiji lapen ahirjume doji pusi neli pudam. Ketok lapen nangli ketok cheng alun lapen jasemet nangli isi studio along damsi ke-record dam cheng alun. Lapen nangliphan laso alun pensi rat atum nangchini-i cheng pu labangso alunjir nangli ning dolang ma, labangso aputhak nangli labangso news kelangbom aphan pachini-ikji ma? Choro lo. Lun ke-recordingji aphan neli ning hangpiklo. Atheke alun dopiklo. Pen halaso ahut ke lun ke-record ke 2009 December, November alongsi neli la lun recording lo. Nelitum kachinghon Doctor Anderson Tokbi lapen Wilson Hanse atum. Lason thakthaksi halabangso alun along me kethip ketheng lake Binison Ingti, Samson Ingti, alanglitumsi Irdong Prakso heihei thiplo. Si haladak neli lun kelun un cheng neliphan rat atum nangchini ke la mo pen Pirbi Klem Aling la isi lo, isi ke Kesung Det Binong. La ek Kesung Det Binong ke la neli kai achethe alun alamthe lo, neli kopusonsi lo keporhi longledet ma haladak neli kai achethe alamthe lo. Labangso alun neli det le ke kethe halaso neli tokmerak rak ko an thekpik kali seta tune lapen alamthe penang an alamthe ke Boron Teron pu Borpung si do, lake Khangnep Teron arong alangli do, lapen alangli ta penang an neliphan ning nangpirung dolo lun ketokji. Pulotangte mo pen nangli pulo la pirpi klem aling lapen kesung det binong pu alunjir nangli la jirni angbong asapso nangli parju ponji ma? Parju pon nang, sabar. Kong isi. Pirbi klem aling ne seng mondun-e, pirthe akhi aphansi ne seng ingjare. Kanghon Jisu alam ke ne sengre ave. Kanghon Jisu alam ke ne sengve ave. Ne sengve ave. Ha, jumepik hangyang karju pen reng imithur prok an pin jo. Lasi labangso alunjir nangli asapso kethan paklarji ma rat aphan nangli kopi keparap dam nasi labangso alunjir ketok ma. Lasi kongdong atum ke alun arju plaplap titi seta nangli ke lun kebonda atum ma lun kaboche atum putangte isi atum mo. Di kethek damlong do, kachechar dam mek do, halaso ketheklong pensi lun ketok. Lasi labangso alunjir kepachini dak aphan la asapso rat aphan pachini ponji. Ahok lo khai, lun pulo tangte hala alamthe jongsi chini pameme pulo tangte karju ta interest ta ave lapen kelun abang ta a feeling ta avedetji. Pirbi klem aling ne seng mondun-e pu abang pirthe monit atum keklem aling si neli nening hangdunpet. Bang jongsi pini akam klemlo te neli halabangso akam si keklemdunji ning hang. Bang jongsi pini lun lunlo te neli halaso lun kelun ni hang. Bang jongsi tangka poisa long-o atovar tangho pute hala pusi neli nening hangdun rong ti. Si Jisu Arnam aphan, nephan nangkepinchong nangkepejok Arnam aphan ke neli tengnedet pu alamthe si laso angdeng abang ke. Okpran mesen ahut ke neli tengnedetlo Jisu aphan. Neli hala mo lun ketokcheng ahut chematha, neli ok keringno ahut si Arnam aphan chematha. Okpran kemesen ahut ke Arnam aphan tengnedetlo, bonta kesung ahut si Arnam aphan richot. Ha, alun alamthe jume-o, lapen kongdong atum non pirthe monit atum lason bang kopima keklem isi akemang dam avedetpo, bang keklem aling si keklemdun kangtung, di, lapuson kongdong atum an isi akemang thip pen keklem dam de, labangso alam aputhak ahok. Lasi non nangliphan karju ponthuji abang ke neli la-an alun tok ponlo, la-an alunjir nangli pirthe monit aphan pachini pondanglo, rot pondanglo. Seta labangso angbong nangli lun kelunji aphan ma labangso mo pen nangli kum kerot lahaihui do. Lasi lahaihui aseke ke-en dam do ma lapen konatne nangli lapuson kachepatedun lapen nangliphan kopine committee pen nangliphan nang recognize isi certificate lason nangliphan nangkepitang do ma, labangso aputhak than pon ikji ma? Neli ke lun kelun ke nahok ta charlidunde. Atheke lun kelun duncheng ke neli church ahem, neli tumethang Bithilangso Baptist Church pulo, non ke neli hadak dodet tema seta hadak neli lun dunlo. Si neliphan pulo hedi. Neli lun asur un-epik. Alam abang ke. Lun asur un-epik pen apot la ne chithok abang parham titi. Lasi hem nanglelo te neli abang pupo. Nang lun lun ver ko. Pi pulo i. Lun asur ke un-e nang ke ruiphik ahai ason nangchithok parham titi. Ruiphik ahai ason nangchithok parham titi pu. Laso nangpu pen jok neli ning oilak lo. Mai, te ne Arnam aphan kosonsi ne kiru karchu dunpo ma. Jo lapusonsi neli ning oi masi aphi ke girja hem lun lun neli. Aha, kaprek kaprek alongsi neli lun lun dun rong. Jo lapuson. O Christian ahem aripi, pi apotsi non malom nangprekvi, munthi pameme te ili, virdetji ehem iri. Alun jume-o lapen athon rodok hangyang. Lasi lapuson thakthak alun mo pen nangliphan hala studio along nangkipu ason thakthak kevangjilang arni tame nangtum pen ansong bang lapuson gospel alun kelun ponbomji kapachethakji aphan kachesik mek do ma lapen ketoktang nangli non amat do ma nanglilong? Neli mathabom, atheke ala kedamtang ta nelitum lunlo, ko non ta neli tokpon thubomlo, ta alun na tangte la, neli tokpon thubomlo, pen lun ponthu bomji. Pen labang lason thakthak non kevangjilang an tame Arnam alun, Arnam anong kethe raprapji aphansi neli chor aphan ta neli chethan ponbomlo, lun ponthu bom nangpo. Tangte non nangphan karju abang ke lalo, isi alun jir jongsi tokji pulo tangte, pangbar dam nang ni ko-an lemji, mane isi alun jumesen nangji, ate ot pen danglok, hala athe pen danglok, lapen atomo raplok nangji apotsi, labangso alun isi kepetangdetji aphan lun ketoklok aphan nangli ni ko-an lemji lapen ko-an apor en nangli kedamtang an angbong pen? Neli lun ketok ke ahut aling. Neli 10 minute vet ahut pen patangdet titi. 15 minute akeder nailo ghonta isi. Ahut pen, ahut alun abang ke pine hem kesiksak pen pine ne pen apotsi la asur abang ri tekangpo, alamthe the theni tokpo, damjui titi. Nane program abang ta pine pute mo lason ta pulo tangte nini nithom aphisi la nangchepatang nangkok titi. La gospel alun ketok an neli ning kangsam ke Pirbi Klem aling puta la isi lo. Lapen anparta kachesong alun neli halaso ahut Jisu Khristo, Christian hem oso tima seta Jisu Khristo aphan longle aku ke neli kachesong alun si ketok. Lapen halaso ahut ke kachesong alun do. Penang an akachesong korte ingjir atum aphan theklong, hele amu ing-omsi seme tang seta pini arni neli ketheklong ke seme langdang asonsi pini ketheklong. Si laso alun si alanglitum aphan kipu dampo abang kali, bonta itum neli methang mate ili methang akhei aphan, methang adhorom aphan, mate methang ajutang aphan ili arjap thip nangji pu sitame ongdung atum aphi chirui asonsi theklong. Lasi laso aputhaksi neli isi alun ketok do. Longri ajoine pune seme ketang, seme langdangsi sonsi mantanglo. Longri ajoine pune seme ketang, seme langdangsi sonsi mantanglo. Longri ajoine. Alun ajirtin le arju sita athon roklok lapen arju mesen la anparta hala pudam nang asur atune ta me-o. Laso apotsi nang gospel alun lapen kachesong alun nangli bonta ponlo. Lasi nelitum karjulong ateng abangke nangli monit kithi kejang ahut pudam nang Ingraji alam pen pudam te memorial ni, laso kachikimo lahai ahut alun ta nangli ketok do. Jasemet abangke ning do-elang pu alun abangke penang na kachethang do. Lapen ke-ongdung amonit amobile along labangso alun do, lapen neli kachinidam ateng lake ihin abangke gospel alun pen ta pangbar dam me, lapen general ta arju me laso alun jo. Laso apotsi labangso alun jir nangli parju ponji ma lapen laso alun jir ketok aputhak ta asap than pon-ikji ma? Ning do-elang puke non labangso alun ketok ane la Thomas Sarlo Daniel Milik, D Milik aphan alanglitum ahem sangho atum pensi neliphan labangso alun tok pi-on tha pulo. Si neli ta mathalo alangli keklem kedam pen nelitum aphan kethan kemum pon. Laso pen apotsi neli bangso alun toklo. Lake Christian atum det aphan le ketok pilo pu kalilo, lata general pen alangli pu ason ta kadokave atum ta arju lapen kadokave atum ta thiji lapen chikimo me. Ta kadokave atum ta itum methang methang apo mate apei mate a-ik atum aphan isi kachikimo, isi alun jir pu asonsi neli labangso alun toklo. Lake ning do-elang nanglun nanglang, ning do-elang nangraje muma, pini nangphan chikimo nang, nangkarli arni pen nona. Alun jume-o mo pen neli pulo, lasi alangli lun karjulongle lang atum an sitame alangli lun nanglitum jongsi arjuji pulo tangte alangli jongjung pen kangpu pon YouTube channel do, lake Karcho Achatai. Lasi labangso channel along nanglitum humri dam-iklo tangte alangli kelun alun jir an nanglitum arju ponlongji. Lapen la alangli kai ansose Arnam alun lapen kaprek kaprek kai kachesong alun punon, longri longpak kachinghon alun punon, lason athaksi mo pen ason memorial ahut, monit kithi kejang ahut kachikimo alunjir punon, monit akai alam mo isi alunjir kepaman punon seta lason ansose kabuche ponbom thekji lapen alangli hem rit ansose keme kangjang ponbom thekji aphansi nelitum The Leading Site News abitung pen sitame alangliphan hirjume pajirdunlo lapen kevangjilang arni ansose angsong angdeng karjudun thekji aphan ta nelitum hirjume pajirdunlo. Lasi nangli adusi labangso news nanglang aphan nangli kopi alamthe pen choro pon nangtum ma nangli? Neli labangso news channel along nangkelang atum an aphan name neli akiro pi parpiklo. Bangso news abitung atum neli hem kevang apot ta neli akiro pi parpiklo. Hala mo pen itum kachinghon akorte pen kipu ason thakthak Karcho Achatai YouTube channel along, neli YouTube channel along ta nanglitum nanghumri tha lapen nang subscribe pidun tu tha lapen ansose Karbi Anglong mate Arnam anung alun, Arnam anong pethi-i thiji aphan nanglitum aphan ta me choningrilo. Si neli ahin pen pini lamthe lapu-ansi tonponkoklo, kardom. Lahenlo, lasi pini arni alangli pen chingki than amu an sitame nelitum ke kepapleng pon asonlo, lasi kevangjilang arni nelitum lapuson athak anut anut pen lapen komat anong chethang lapen kopine prekjam asai angdeng akung akam keklem atum aphan anta nelitum lapusonsi chingki than ponbomji lapen nangpaklang ponbomji. Lasi nelitum labangso abirta nanglangdun thubom ik tha, dome thakme, kurvangthu, kardom.